Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah. Keén asó bái? Alhamdulillah. Tuñí hon farar óila? Añí óilam de Kullungor. Kullung Mondur doine né uttore? Mondur doine Kullung. Ziyán Hasin raza accíl, ó Hasin razar farar añí. Macállah, macállah. Accá, 2019 fúrai zargói, Rohingya koumor lafor hotá hoó sai, simple goríyore, ki laf óiye Rohingya koumottí, baiththá baiththá gorí. Ziyán tuñí ókkole hotá hoiyó, beci cúkuriya. Yián añára interview di fari de yiánor mazé. Toi ziyán 2019 or mazé añárar laf gunári óile, ICC r kuthor mazé Bormar hókumot, ICJ. ICJ r kuthor mazé Bormar hókumottú za foijjé ek hoda beci Bormar hókumottú luksani añárar laf óiye. Señsai loi giyé. Señsai loi giyé. Tuáñr hotá mazé señsai loi giyé. Señsai loi giyé. Toi arekkán laf óiye de, añárar koumottú endilla tinnán laf óiye. Arekkán koumottú laf óiye de, Bangladecor Bormar delegation tinbar aiccé Bangladecor refugee kemor mazé. Toi zendilla aiccé endilla wafes zoi foijjé añárar koum ettefak hísabe. Behtor, behtor. Añárar koum beci ettefak. Há. Toi koum ettefak gorí aró ki ham gorér? Aró bout dhoilla, alhamdulillah, bout ham gorér de, bout ham gorér. Production beci ór. Añárattú Bangladecor hókumote sahara di hísabe añárattú hoda híyan mazé fuain sáin daktor hánat zai farer, ai ór, fuain sáin barer, zonogon barer. Zin duniyattu furai giyé, hín aró bec bec gorí. Zin 25,000, 20,000 foijjonto mori giyé bóle, decor mazé mari félaiye Bormar hókumote, hín Allah bóli ehón hín eçé barer Allah diye, alhamdulillah. Há. Toi arekkán laf óiye hoilé, zedún Bormar mazé tejara accíl, oinno kessú bák accíl, hín homi zargói bóli hoi Bormar hókumotottú televisionot hoódde, híyan buzí de. Hí hísabe Bormattú gom gorí luksan. Accá, Mok koume hókumot goríbo hoódde 2020? 2020 mazé Mok koume hókumot goríbo hoódde híyan nofaribó. Híyan no de hotá, híyan koum uggúa hono hókumot nai. Íba nofaribó de. Mane no, tará uggúa antas híyan gorédde. Antas gorédde, híyan soppon. Ítarar uggúa soppon gorí mong ergói. Hé hísabe nofaribó de híyan hámaka. Nofaribó, bilkúl nofaribó, noóile ek koume hókumot gorí nofare. Behtor, behtor, macállah. Toi baki dua goríba de incállah, nizor koumolla ham ya goró, fúno, ar zonoré fúnabo, nize yó kucíc goró, yián beci behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.